Ұрпақ аталар салтын ұмытпа, бабалар ұстанған дәстүрді ұлықта. Сақтар болсаң еліңнің арын сақта, жоғын жоқтар барын сақта. Тіліңменен діліңдегі үшітті өз бабамын қазақы қанын сақта дейді сол. Дәулет Серікбаев атындағы Шығыс Қазақстан мемлекеттік техникалық университеттің бүгін бірінші курс студенттері, екінші, үшінші курстың студенттері оқытушыларымен бірге Мұхтар Әуезов атындағы драмалық театрдың керемет Қожанасы тірі екен деген қойылымында болдық. Балаларымыздың барлығы керемет әсер алып шықты. Осындай рухани жаңғыру аясында біздің Шығыс Қазақстанға осындай мықты театрымыздың келгеніне қуаныштымыз. Комедия тұрғысында қойылса да оның астарлы терем ойын ұғынып қайтты. Қожанасы спектакль өте жоғары деңгейде өтті. Спектакльге келген адамдардың барлығы осы актерлардың шеберлігін өте таң қалды. Соның ішінде мен де бармын. Барлықтарын осы Қожанасы спектакліне шақырамын. Бүгінгі қойылым тамашалап жатқаныма өте қуаныштымын. Алған әсерім өте керемет. Бүгінгі қойылым бізге қатты ұнады. Өз көзіммен көргеніме қуаныштымын.